Man a las 9 en antes aga, taliat en cansa na 95% el acomplicimiento del mga nurse y health workers para man bakuna con mga estudyante del grade 1 aquí na Escuela Elementaria del San Jose Gusu. Pila el mga bata afuera del un classroom cargando con di ila parents consent para saca oportunidad con el libre vacuna. A según con el district nurse, más bonito según el turnout este año comparando del año pasado. Grande según el contribución del más intensificado campaña y propio diseminación de información con mga mayores y estudyante. El turnouts di amon is bonito jamon accomplishment. Compared to last year, ma'am. Compare si of last year. We already accomplished around 98 to 100% and we are happy for that. And siguro today, I think we can accomplish 95 to 100% kasi this year aware yagat el mga parent and teacher as well. Sit acorda ya tiene mal efecto del año pasado, el cosa ya sucede na school deworming na mga cercanos provincia. Razón para menorar número de mga quien ya puede man vacuna por causa na miedo del mga mayores. Pero este año otra vez según ya vira el confianza del mga mayores na programa del Departamento de Salud. For elementary, only grade 1, we are giving the MMR, mumps, measles, and rubella. For grade 7, we are giving MR and TD. Na-report desde la Oficina de Salud, actualmente talía na 43% de mga estudyante, ella puede man bakuna el DOH na entero syudad. Na elementaria ya encanse na 7,284 estudyante, ella puede man bakuna mientras 11,234 na secundaria. Según la City Health Office, target di ila cumplir con el 100% del mga estudyante antes termina el mes de agosto. El City Health Office esperanza cubrir con el 222 mga escuela para na school-based immunization program. El immunization program entendido para man bakuna con mga estudyante na grade 1 y grade 7. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.